Popitilira ndi pulogalamu yoyimirira Amalawi, kuwalankhulira Amalawi mopanda mantha pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhuza miyoyo yawo, mundilolenso ine lero pa 14 April 2024 ndikazukute, ndikalankhule mopanda mantha mu dziko la democracy. Chondigwera chindigwere, kuphedwa kuphedwa, kumangidwa kumangidwa, iyo ndiye ni nkhani imene ine tsopano sindikuopa konse, ndipo ndikhoza kumangidwa mmene ndingamangidwiremo, koma zokuti ndingasiye kuwayimirira Amalawi, kulankhula chilungamo, zimenezo ndiye sizingatheke. Olo wina atandiopseza motani, olo atandinunkhisa mfuti, olo atabwera ndi ma tactics otani, koma zokuti ine ndingayime ndikusiya kuwalankhulira Amalawi kapena kuyima ndikumakhala ndi mantha, zimenezo ndiye sizingatheke. Kwa inu amene mwaphunzira nane sukulu, mukundiziwa azinzanga, ndiye mwina mmayandikana ndi aboma, taawuzeni abomawo kuti kodi akati Bon Kalindo ndi ndani? Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the last man standing, enemy number one of government. Ngakhale Area 30 kumene kumakhala apolisiko, akuluakulu apolisiko akulephera kugona chifukwa cha ine. Ngakhale State House, ngati kuli munthu amene akumusakasaka, amene akusowa naye tulo, ndiye ndi chinocho, the pangolini, mwana wochokera kumulanje. Ndafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti pali anthu ena omenyera maufulu, tikunenatu omenyera maufulu a fake, chifukwa omenyera maufuluwa tilipo magulu awiri. Pali omenyera maufulu a genuine amene inu Amalawi aeni ake mukuwadziwa. Pozafika siku la lero, inu Amalawi imene ndimakuziwirani, munaona kale ndipo munazukuta, munayika kale binoculars wanu ndikuona kuti omenyera maufulu a genuine ndi awo, komanso omenyera maufulu a fake alimo m'Malawi muno ndipo mukuwadziwa. Ena anachita kuchoka ku South Africa kubwera kuno ku Malawi, umphawi utawapana, hosi itayamenya theche, chifukwa hositu ukamayiseweresa imakumenya theche mmene imamenyera ng'ombe muja. Ndiye hosi inammenya pa mtima ndikukamutaya ulendo wautali. Ananyamuka opanda zovala ndikubwera kuno ndikumafuna kuti atazipitiriza kumenyera ufulu, komano kumenyera ufulu wake kumamenyera m'mimba mwache, atatenga zaka zambiri akutukwana ija imatchedwa MCP. Munthu kusanza masanzo ndikumadyaso ataona nthuli zitachuluka. Ndiye tikunena inu amene mmamenyera ufulu mwa fake, kunena kuti ngati mmaganiza kuti muzachita please mabwana anu, ngati mmaganiza kuti lilipo siku limene Boni Kalindo azachoke ndikukajoyina MCP, ndemmazinamiza kwambiri. Inetu sine munthu wosewera naye, ndipo mudziwe kunena kuti ine kumenyera ufulu wanga sindinakakamizidwe ndi munthu, ndipo ndilibe anything to do ndi ndalama. Izi zimangobwera chifukwa cha mtima ofuna kuthandiza dziko langa ine ngati Malawi, makamaka poona mavuto amene akukumana ndi Amalawi. Choncho mukamadya ndalama zanuzo kumeneko, mukamapasidwa ndalama zimene mwayamba kuziona panozi after umphawi utakumenyani, mukamaganiza ndikumaanamiza mabwana anu kuti a Boni Kalindo siku lina azabwera ku MCP, mukuzinyenga kwambiri. Ndipo nkhani imene iyi ndikuwuzeni, musamayilankhule, chifukwa ndiye kuti siku lina muzangodana ndi mabwana anuwo. Ine ngati ndamangidwa, maphungu a nyumba ya malamulo a DPP, a UDF, a Ford kubwera kuzandiona. It is a sign yoonesa kunena kuti tikugwira ntchito yotamandika imene yakukondwera nayo Amalawi. Ine sindilandira ndalama ku DPP, sindilandira ndalama ku UDF, sindilandira ndalama ku AFORD. At the end of the tunnel, anthu amene ajawo ndi Amalawi ndipo anabwera ku khoti kuzacheza ndi Mmalawi nzawo. Iwe ngati zikukupweteka, auze anzakowo akumangenso kuti anthunso nawo akumeneko a MCP yo abwere adzakakuyendere ku ndende, adzakakuyendere ku khoti. Ndipo iweyo unayenera kumangidwa kalekale, koma tikudziwa kuti siungamangidwe na munthu wina aliyense amene amapanga zonunkha koma ali mu MCP sangamangidwe. Choncho musamataye nthawi yanu akulu, muzingodya mankhwala anu ngati mukudya, muzingodya ndalama zanu ngati muli nazo muzidya, koma osakhala kumalimbana ndi ine. Ine sindimalimbana ndi munthu, ndi chifukwa chake ngakhale pano sindingatchule zina lako, koma ndimakondwera kwambiri ukamajambula ma audio ako umanditchula ine zina. Ndimanyadira kwambiri kuti ineyo ndiye kuti umandikondadi, ndipo ndimakupwetekesadi mtima chifukwa ndimadziwa kunena kuti ngati kuli gulu limene anthu sakugona nalo tulo, ndiye ndi la Malawi First, limene amafuna a MCP wo ndi mawerazi awo atangomva kuti Malawi First yonse yamwalira, onse amene ali Malawi First, Antanyiwa, Afera, Asalo, Amasauko, Amphepo, Apongolani, Aulemu, onse aloya onse atangomwalira, ndi zimene inu mumafuna. Koma Mulungu wathu ndi wazatheka bwanji. Boma la Malawi akuti likufunafuna njira zokuti zithetserere ngongole zake. Akuti akufunafuna maiko amene analibwereka ndalama alikhululukire ngongole. Tikamanena kuti tili ndi usogoleri openga, tili ndi asogoleri amene amadya chamba, ndiye ndi pamene pasopano anthu omwewa akhululukira ngongole anthu akwa Msundwe zanazanali, anthu a MCP, ndalama yokwanira 6.8 billion. Ndipo 6.8 billion imene ikanakhala kuti ayisukunula mu 20 million kuti aliyense alandire ndalama, ku Malawi kuno anthu akanalandira ndalama zoopsa. Lero boma losauka lomwe lija limapanga mwaphwando lija likufuna kuti ati maiko akunja alikhululukire ngongole zace. Ndiye kuti ndi misala ndi chamba foja amene mukudya inu ndiye uti? Kapena uyu mwamuchita legalize? Chifukwa pajatu mwanena kuti boma linolo, dziko linolo, anthu azisuta chamba mmene angasutire. Ndiye mwina kapena chambachi chakupengesani kwambiri, ndi pamene mukumaganiza zimenezi. Ine ndipemphe maiko osiyanasiyana asapange za uchisiru zangati zimenezo, chifukwa kunoko tili ndi usogoleri wosamva, usogoleri wozikonda. Asogoleri akunoko ndi asogoleri wokuba. Kutereko ndalama zimene zijazo anachita ku aziba, ngati akhululukira 6 point chakuti billion kuwakhululukira anyamata awo, ndiye kuti iwo abazi ngati ndalama akuchita kumachita kutenga microphone kumakapempha anthu m'mizi kuti muzikatenga ngongole. Akufuna kuti pozatuluka mboma azalephere kuti achite account for how much. Akufuna kuti azanamizire kuti tinakhululukira anthu pomwe ndalamazo aba ndi iwowo. Choncho ine sindikuchionapo chinthu cha nzeru. Boma lanuli ndi boma lopanda nzeru, ndi boma la anthu amene alibe chidwi ndi Amalawi, alibe chidwi ndi dziko lino, makamaka kumbali ya chitukuko. Ndipo ndimadabwa anthu ena wanzeru zawo akamazuka ndikumasapota ati MCP, ndikumasapota Tonse Alliance, umangoziwika kunena kuti I think ku Malawi kunodi tinalozedwa. Tinalozedwa ndi chifukwa chake tili ndi mwina ambiri simukuziwa. Kodi ku Malawi kuno tili ndi ma IG awiri, Inspector General of Police awiri, Akainja ajatu ali pa mpando betu. Ku Malawi kunotu tili ndi SPC awiri, ena ajatu sanachoke betu, pakanali ndi magalimoto abomatu, kusonyeza kuti tili ndi usogoleri ofoira kwambiri. Lero tikamamva kuti ati aku Area 30 akukonza pulani ndi IMCP, akukonza pulani yommanga Boni Kalindo, ndimaseka kwambiri chifukwa ambiri simmandiziwa. Mapulani anu amene munakhala pa meeting wiki yathayi ndikumakambirana kuti ine mundisegulire mulandu wa treason, ndafuna ndikuziwiseni kuti aku Area 30 konko, anzanu a nyumba ya ku State House ku otikonda atiuzanso kunena kuti muli ndi pulani yonena kuti mukalephera kundimanga apa, mukufuna mundisegulirenso mulandu wina wa treason. You are most welcome. Ndipo milanduyo muziyitulusa-tulusa. Lomwe mutakhala kuti mwatulusa milandu yokwanira 100, ine ndili ready ndipo sindikutekeseka. Mapulani anu wonse amene mukupanga ine ndikuwaziwa. Ndi pamene mungaziwe inu kunena kuti mkatikati mwanumo muli anthu ena amene samakondwera ndi zimene mukupanga, anthu ena amene zimawanyasa zimene mmapanga. Apolisi amene mukupangidwa transferred, ngati ena amene mwapangidwa transferred kupita ku Chikwawa kuboma ndikukakusisaniso ni udindo, musadandaule, ziko limacha. Ena mukupangidwa ma transferred, akumakupasani ma transfer kupita madera osiyanasiyana chifukwa chokana kumanga Boni Kalindo, musadandaule iyayi, imeneyoyo si nkhani, bola ntchito yanu ilipo. Koma ziwani kunena kuti kunja kumacha, komanso at the blink of an eye zinthu zimasintha. Amene wawawa kwawo kwatha basi, tazingowayang'anani. Musamaopseze anthu mu dziko la democracy, musamaone ngati iniyo muli pamwamba. Tazibani makobiriyo, koma lilipo siku limene muzayaluke. Bon Kalindo, mwana woopsa kwambiri, the DC.